Ninh muoz-doic, ih zanc meih mbuo keh zaangc longc keh zaangc fei mienv waac, hnangv ninh mingh ninh dorh duqv longc keh zaangc fei mienv waac. Ninh mingh ninh dorh duqv longc keh zaangc fei mienv waac. Yie ov dangh Yesu maiv haih zoux buonv-hungh nyei sic aqv. Maiv douc, maiv douc baav, baav butv mbiungc mienh. Ninh maaih zoux lungh hnangv. Maiv douc baav, maiv douc baav, baav butv mbiungc, butv mbiungc, butv mbiungc mienh, mienh, ninh maanc, ninh maanc zeqv, ninh maanc zeqv, ninh maanc daaih zoux longc hnangv, zoux longc. Zoux longc hnangv. Bouc hungh haiz ninh gemx, bouc hungh haiz ninh gemx, bouc hungh haiz, bouc hungh haiz. Maaih dauh, maaih dauh baav butv mbiungc mienh, ninh maanc zeqv, zoux longc hnangv. Ninh gemx bouc hungh haiz. Maiv douc baav, 就是方言， baav 东西，我把东西 baav 他，baav 他，baav baav baav 就是给的意思。Baav butv mbiungc 发病，ninh baav mbiungc 发病，他，baav 他，baav 他， maanc zeqv zoux longc. 摸着治好，他一摸，摸别人脑袋，或者摸一下，他就好了。Maanc 就是摸，摸。Ninh gemx 更，bouc hungh haiz 他更佩服了。佩服。Bouc hungh haiz maaih dauh baav butv mbiungc mienh, ninh maanc zeqv zoux longc hnangv. Ninh gemx bouc hungh haiz. 羊猪角像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。